Tinan ne'e governu halo uluk rekrutamentu ba kadetes foun, molok halo reforma dignu ba membru PNTL ne'ebé tama ona idade reforma tuir lei ne'ebé iha. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia avaliasaun implementasaun lima, segunda-feira ne'e, iha Suai Room Timor Plaza, Dili. Governante ne'e informa, iha tinan 2025 ne'e, governu halo uluk rekrutamentu ba kadetes foun PNTL, hafoin bele halo reforma dignu ba membru ne'ebé idade boot ona. Portantu, membru reformadu sira-ne'e sei simu promosaun iha aniversáriu loron ezisténsia PNTL nian, iha loron 27 fulan Marsu tinan 2025 ne'e. 2025, mas ami sei hahú tiha ona promosaun. Ne'ebé ha'u dehan ba ita-boot sira, promosaun ne'e ami agora servisu hela ba iha ne'ebá. Tuir mandatu husi Estatutu Polísia nian, artigu 155, ami Komandu Jerál halo hela para rezolve, tanba promosaun ida-ne'e ne'e, promosaun ida atu rezolve problema sira uluk ami halo reforma iha 2000, uluk PNTL liu husi reforma 2009, 10, 11 ne'e reforma ida. Reforma estruturál, reforma patente, hotu ne'e. Ne'e husik hela problemas balu ke foin ita tenke rezolve agora. Ne'ebé ho Komandu Jerál ami define hotu ona. Ami tau dehan katak 27 de março ne'e atu sai hanesan loron para atu halo promosoens ba sira. Ne'ebé promosoens. Tanba ne'e agora ne'e ekipa ne'e, PNTL ho ekipa sira lubuk servisu maka'as hela. Ita sira servisu maka'as, sira la'o to'o tiha munisípius, sira sei bá fila fali munisípiu, konsulta sira hotu, haree hotu. Para depois mai aprezenta ba komandu, komandu aprezenta ba ha'u, ha'u sei lori liu ba iha Konsellu Ministru aprova, ita halo promosaun. Ne'e primeiru. Depois segundu maka ita tama tiha ba rekrutamentu lai. Prosesu rekrutamentu hotu tiha mak foin ita tama ona ba reforma dignu. Buat tolu ke la, tenke la'o 2025 tenke la'o hotu. 25 tenke la'o hotu. Ne'ebé ita espera katak ida rekrutamentu, ida promosaun ita rezolve 2027 ne'e, ida rekrutamentu ne'e la'o. Se tanba agora tama ona Konsellu Ministru, kuandu aprova ona sira-ne'ebá, quer dizer que hahú prosesu la'o tiha. Prosesu la'o, ita espera katak to'o fulan Juñu, Jullu ita akaba ona ho ida-ne'e, ita tama ona ba reforma be dignu. Dignu, quer dizer que ita hahú ona para atu rezolve sira-nia problema, sira ita sai desa. Ajente to'o iha inspetores. Agora ofisiál superiór sira tama, tanba sira mak sei servisu ho halo promosaun. Sira mak sei, sira deside, sira dehan katak lae, ami hakarak haree lai uluk lai soldadu. Ami-nia ajente sira, ami-nia sarjentu sira, ami-nia inspetór sira ne'ebé mak durante ne'e halo servisu iha terrenu. Tanba ne'e mak ami hakarak haree uluk sira, hakarak hadi'a uluk sira-nia, rezolve sira-nia problema hotu tiha maka. To'o sira-nia ne'e sira ami-nia ne'e hein lai mak lae sira, ami fokus lai ba sira iha ki'ik hakarak rezolve sira-nia problema. Ne'e imi tenke louva PNTL sira. Porque agradese sira katak komandante sira-ne'e, sira-ne'e nia ema, ya. Enkuantu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa reforsa, tinan ne'e tenke halo reforma dignu ba membru sira ne'ebé ho idade reforma ona. Ida-ne'e polítika governu nian, hanesan Prezidente hatete ona, katak depois de 2025, 2026, haree ida-ne'e. Ida promosaun ne'e kompeténsia husi ekipa traballu ne'ebé maka hala'o iha servisu, komandu só apoiu dadus sira. Ita lakohi atu intervein servisu ne'ebé mak ekipa ne'e hala'o hela. To'o remata sei ita-boot sira sei akompaña. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.